Wesh la famille, c'est Ismaël. On se retrouve pour ma première vidéo. Aujourd'hui, ce qu'on va faire, c'est voler. Oui, vous avez très bien compris. On va braquer la banque, quoi. Du coup, il faut mettre une tenue. Qu'est-ce que je fais? On va mettre une tenue, personne va braquer et tout. Ça va être carré. Un truc bien sombre, bien noir. Tenue du voleur. Je vais habiller comme ça, mais ça fait rien. C'est pour le genou. Ah ouais, là je suis BG. Nickel. Voilà, c'est bien comme ça. Ah, c'est bon comme ça. Voilà, est-ce qu'on prend un chapeau? Vu mes cheveux, laisse tomber. Un sac à dos. Ouais, bon, la flemme, c'est lourd en plus. Bon. Franchement, je vais là, oui, je sais pas quoi. La tenue, c'est pas trop ça, oui, je sais. C'est pas digne d'un voleur. C'est plutôt digne d'un mec à la flemme de faire une bête de tenue. Bon, on est prêt. Et surtout les gars, je vous ai pas dit, abonnez-vous et partagez-moi votre compte. On va s'ajouter dans le... J'ai fait un groupe sur Roblox et tout. Il y a 100 Robux en jeu. Allez-y, allez-y. Moi, ça fait plaisir de vous en donner. Et ceux qui demandent, mes parents sont d'accord. Et ouais. Pourquoi je vais là? La banque, c'est où en vrai? J'ai zappé. Ça fait 30 ans que j'ai pas joué à Roblox. Aujourd'hui, j'ai dit que j'allais rejouer. Et en plus, je fais une vidéo YouTube. Et j'hallucine. Ah, c'est là, c'est bon, j'ai capté, j'ai trouvé. Bon, faut que je fasse vite avant que les handeks et la police. Je sais pas la quoi. Parfait, petite grenade. Allez, boum. Voilà, moi je prends ça, je me tire. Salam alaikum. Qu'est-ce que ça fait? Je lâche ma moto, je crois que j'ai que ça à faire ou quoi? Je te jure, je suis un voleur de la tête, moi. Oh là là. Allez, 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 on va vite là. Allez. Ils sont trop lents ces trucs, c'est un truc de ouf. Mais si les gens demandent pourquoi j'ai pas mis le truc pour que ça aille vite, c'est parce que quand ça va trop vite, je sais pas conduire. Et ouais, c'est triste. Est-ce que j'ai fermé la maison même? Je suis en train de penser à ça depuis tout à l'heure. Parce que je suis partie voler, mais voilà. Bon. Bon les gars, maintenant je suis riche. Donc je vais m'acheter une voiture parce qu'une moto, je galère. Voilà. J'enlève la tenue de voleur. Je vais m'acheter une caisse. Et vous me direz quelle voiture je veux. Je peux mettre un petit masque. Parce que le corona, tu connais. Non, je rigole. Oui, un peu. Oh, c'est quoi ça? Tiens. Ça, c'est bien. Ouais, ça, c'est bien. Ça me paraît sérieux. Celle-là, elle est bien. Elle est bien belle en plus. Non, lui, il est bon. Ah non, c'est moche. Mais en vrai, le but, c'est de passer à l'original, quoi. Pas montrer, forcément, que t'es un voleur. Du coup, je prends ma moto. C'est pas trop lent. Allez, ça se gêne pas.
droite, ça va trop vite. Mais si on achète des voitures, bon, bah, on se jette pas dans les gars. Ça y est l'équipe, j'ai enfin récupéré la voiture. Non mais regardez, c'est une beauté wesh. Par contre, c'est mieux je la cache. Et je l'ai acheté à 500 000 euros. 500 000 euros. Purée, c'est n'importe quoi tellement, je sais pas, je suis gênée et tout d'être sur YouTube. Je suis désolée franchement les gars. Peut-être que je vais prendre l'habitude après, mais là pour l'instant, c'est pas ça du tout. Mettez-moi vos contre-blocs dans les commentaires, n'hésitez même pas, on va s'ajouter, on va faire des RP. Et ouais, tout ce que vous voulez. Blanc. Ah mais on va s'infiltrer chez les gens. Et j'ai une bête d'idée. Allez, là je veux vraiment m'infiltrer chez les gens. On va leur foutre le seum. Wesh Naruto, c'est comment? Yo. Wesh Naruto. Salut Naruto. Oh le bâtard, il m'a mis là-bas. Il se tire. Ah, il est gentil. Il a joué loin. Ça va. Je crois qu'il va bien. Ok, bye. Mais il est fou lui, comment ça gênant? Super le gênant. Oh là là. Bref, on va s'infiltrer chez les gens comme on a dit. Mais je suis con. Comment est-ce que je vais faire? Tu sais bien les maisons là. Pas d'endroit pour rentrer là. Ah mais on a la maison. Je vais sûrement rentrer. Trop bien. Oh là là. Est-ce qu'il faut rentrer? Oh c'est ouvert les gars. C'est magique. Oh là là. Et là, imaginez, je crois que on va rester caché. Ah oui, on s'installe dans un lit. Ouais, c'est une petite idée. Ouais, ça, j'ai pas Nicolas. Mais c'est ouvert. Ah. Et je le vole son coffre. Allez. Désolée, j'avais coupé le micro. Ok. Ouais, je suis riche.